tak jag bria, tak jag kier, tak jadi rahlia, tak jag fermen, buerde, fat jan kon kie, tak bien plo fukonak tia, ke jammer, jammer, veridon kerva fri, en ak bang kuat kan klop ni mongi acermak, bunyi als velur en akan ier cintain yang baru retun kedai aku pedai manefia aku pedai manefia niman tecuit prak niman tekir niman tareten niman kede top Itaya fanimente ene tarik prak dak Die willen van kort die ben naar de tijd top, top, top. En ik ben kwaad kan klap, nie wil nie uit je maak, nie wil nie al veel